Bore da, a chroeso i'r Boreol Weddi ar gân Eglwys Dewi Sant ar y Trydydd Sul wedi'r Trindod. Ysbryd yw Duw, a rhaid yw addolwyr ef addoli mewn ysbryd a gwirionedd. Garedigion yng Nghrist, ydym ym mhresenoldeb y Duw byw a holl gwmpaini nef, i offrymu iddo trwy ein harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom, ac i'w ras gael dwy'n ffrwyth yn ein bywydau. Ydym wedi dod i wrando a derbyn sanctaidd a'r Duw, i geisio grymusol nerth yr ysbryd glân, ac i weddio dros ymai'n hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein tad ei fyddeiant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw holl alluog, y tad y mab ar ysbryd glân, i ni bechu ar feddwl gair a gweithred, gadawsom heb ei gwneud y pethau dylasam ei gwneud, a gwneithom y pethau na ddylasam ei gwneud, gan hynny gweddiwn ar ei Dduw drigarhau wrthym. Drigarhaed yr holl alluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau, gwaredyd ni oddi wrth bob drwg, a'n cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwy'n i fywyd tragwyddol. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau i bawb sydd yn wir a difeiriol, a drigarhaw wrthych, maddau i chwi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Arglwydd agor ein gwefusau, Angenau a fy negad y ddoliant. Duw brysiau'n cynorthwyo, Arglwydd brysur ein cymorth. gogoniant i'r tad ac i'r mab ac i'r ysbryd glân. Megis yr oedd yn y dechrau, y mae ar hon ac y byd yn wastad, yn oes oes oed. Amen. Molwch yr
canis o enw'r arglwydd. Dewch canon i'r arglwydd, am lawen hawn yng ngyrhau geiniach awdwriaeth. Deiwn gyrau fronedd a diolch, canon yn y llafar i fo a salmau. Canis yr arglwydd sydd yw mawr, a brenin y mawr ar yr holl ddiwiau. O blegyd yn ei lawef y mae gorddender a'r ddaiar, ac efebiau uchelder y mynyddoedd. Y mor sydd eiddo canis efe a'i gwnaeth, a'i ddwylo a lunio fy sychdir. Deiwch a folwn a syrthion i lawr, a gostwn ger bron yr arglwydd ei gwnaethurwr. Canis efe ei weindiw ni, a nina ei bobl ef a defaid ei borfa, hefiw os grandewch ar ei leferydd, cewch brofi ei nerf. Gogoniant i'r tad ac i'r mab, ac i'r ysbryd glân. Megis yr oedd yn y dechrau, a mae'r awr hon ac y bydd yn y mastad, yn oes oes oedd. Amen. Yna llefarodd y proffwyd Jeremia wrth Hanania y proffwyd, yng ngwydd yr offeiriad a'r holl bobl a safau yn hir arglwydd, a dweud, Amen. Gwnaed yr arglwydd felly. Cadarnhaed yr arglwydd y geiriau a fyrffwydaist, ac adfer o Babylon i'r lle hwn, lestri tir arglwydd a'r holl geith glyd. Ond gwrando nawr ar y gair hwn a lerf araf yn dyglyw, ac ynglyw'r holl bobl. By'r proffwydi a fi o'n blaen i ac o'th blaen di, o'r amser gynt yn proffwydo rhyfeloedd a newyn a haint yn erbyn gwledydd lawer a theyrnasoedd mawrion. Am y sawl sy'n proffwydo heddwch, gwyddus am y proffwyd hwnnw, mae'r arglwydd yn wir a'i anfonodd, os daw a'i eir i ben. Yna, cymerodd Hanania y barau oddi ar war y proffwyd Jeremia a'i torri. Dywedodd Hanania yng ngwydd yr holl bobl, fel hyn y dywed yr arglwydd. Felly, o fewn 2 blynedd toraf iau Nechibednasar, brenin Babylon oddi ar war yr holl genhedloedd. Yna, aeth y proffwyd Jeremia ymaith. Bendigedig fo arglwydd yw Israel, canis a fe amwelodd ac abrynodd ei bobl, ac a ddyrchafodd iach awdwriaeth nerthol i ni, anhyd a fydd ei wasanaethwr. Megis y ddywedodd trwy enau ei sanctau proffwydi, yr rhai o'i modd a chreuad y byd, yr anfonaf efyn i ymwared rhag ein gelynion, ac oddi wrth wylo pawb
nofiau ei santai gyfamod, a rhwad a nofefe, wrth ein tad Abraham. Sef bod i fo ganiatau ni, wedi ein hymwared o fiwr y fwylo ein gelynion, allu ei wasanaeth i efn ddion. Mewn sancteiddrwydd a chyfiawnder ger ei bronef, o'r ddyddiau ein bywyd. A thithau Babelwyr yn broffwyd i'r goruchaf, anis tiau o flaen wyneb yr arglwydd i baratoi ei ffurfedd. Ac i roddi gwybodaeth a chawdwriaeth i'w bobl ef, trwy fyddai antoi pechodau. Oherwydd tiriondeb trig ar ehain Duw, trwy yr hon yr ymwelofan i godiad hael ar uchelder, i roddi llewyrch i'r rhai sydd yn eistedd mewn tywallwch a chasgodangau, ac i gyfeirio ein traed i ffordd tangnefedd. Gogoniant i'r tad ac i'r mab, ac i'r ysbryd glân, megis yr roedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Y darlleniad allan o'r Efengyl yn ôl Mathew, y 10fed bennod. Y mae'r hwn sy'n eich derbyn chwi yn fy nerbyn i, a'r hwn sy'n fy nerbyn i yn derbyn yr hwn am hanfonodd i. Yr hwn sy'n derbyn proffwyd am ei fod yn broffwyd, fe gaiff wobr proffwyd, a'r hwn sy'n derbyn dyn cyfiawn am ei fod yn ddyn cyfiawn, fe gaiff wobr dyn cyfiawn. A phwy bynnag a rydd gymaint a chwpanaid o ddŵr oer i un o'r rhai bychain hyn am ei fod yn ddisgybl, yn wir, rwy'n dweud wrthych, ni chyll hwnnw mwy wobr. Credaf yn i'w dad holl gyfoethog, creawdwr nef a dear, ac yn Iesu Grist einig fab ef ein harglwydd ni, yr hwn a gai trwy'r ysbryd glân, a aned o fair forwyn, a ddioddefodd dam Pontiws Peilat, a groeshoeliwyd a fe farw ac a gladdwyd, disgynnodd uffern, y trydydd dydd y cyfododd o feirw, a esgynnodd i'r nefoedd, ac yma'n eistedd ar ddeheulaw diw dad holl gyfoethog, oddi yno daw i farnu'r byw ar meirw. Credaf yn yr ysbryd glân, yr Eglwys Lân Gatholig, cymyn y saint, myddeiant pechodau, at gyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. Yr arglwydd a fo gyda chwi. A chydaf ysbryd i'r ddau. Gweddiwn. Arglwydd trin ar hawr ddiw, Grist trin ar hawr ddiw, arglwydd trin ar hawr ddiw. Ein
Arglwydd dangos drigaredd arnom. A chaniatau ni deall awdwriaeth. Gwisg dy wain i dogion ag iawnder. Ac nad y ddewis bobl yn llawen. Arglwydd cadw dy bobl. A bendithiad y tifeddiaeth. Arglwydd cadw'r frenhines. A rwy'r chynghorwyr o'i ddinew. Arglwydd dy rodangnefedd yn ein dyddiau. Ac amddiffyn ni bydd yn erddol. Dyw glanhau'n calonau. Ac adnewodd ysbryd i'n iawn o'n mewn. O arglwydd erfyniwn fod i'th dosturi gwastadol lanhau ac amddiffyn eglwys, a chanall i barhau mewn diogelwch heb dynodded di, cadw hi byth trwy dy gymorth a thaioni, trwy Iesu Grist ein harglwydd. O llalluog ddiw, awdur tangnefedd a charwr cytundeb, dydnabod sydd yn fywyd tragwyddol a thwasanaeth yn wir fraint, amddiffyn i dyweision ym mhob ryw berygl ac adfyd, fel y gallwn gan ymddiried yn llwyr yn dynodded di, dy wasanaeth i'n ddiofn, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Nefol dad yn cedwaist yn ddihangol hyd ddechrau'r dydd heddiw, amddiffyn i ath gadarnallu, a chaniatân a syrthiwn y dydd hwn unrhyw bechod, na'r rhedeg i unrhyw berygl, ond bod ein holl weithredoedd wedi ei lliwio wrth dylywodraeth, i wneud yn wastad yr hyn sy'n gyfiawn yn dolwg di, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Ac felly parhawn yn ein gweddiau, gan weddio dros yr eglwys, dros ein cymunedau, a thros y byd. Ac wrth i ni weddio dros yr eglwys, gweddiwn yn arbennig dros bawb a urddwyd yn ddeaconiaid ac yn offeiriaid ddoe. Gweddiwn dros eu teuluoedd a'r bobl y byddant yn ei gwasanaethu. Llawen hawn gyda hwy, a gweddiwn y bydd yw gweinidogaeth fod yn fendith ar fywyd, gweinidogaeth a chenhadaeth yr eglwys gyfan. Gweddiwn hefyd am yn erth wrth i ni barhau gyda'n gilydd, yn ordeiniedig a lleig yng ngwaith y deyrnas. O llalluog a thragwyddol ddiw, y llywodraethir ac y sancteiddir holl gorff yr eglwys gan dysbryd, derbyn ein gweddiau dros bawb yn dy eglwys sanctaidd yn lleig ac ordeiniedig, fel y gall pob aelod ohoni yn ei alwedigaeth a'i weinidogaeth, dy wasanaethu dyn gywir ac yn ddiwiol, trwy ein harglwydd a'n hiachawdwr Iesu Grist. Gweddiwn dros ein byd, dros bawb sy'n sychedu am ddŵr glân a chenhaliaeth ysbrydol, dros bawb ei bywydau wedi llysteirio gan rhyfel, tlodi enbyd, Covid-19, newyn neu cyfundrefnau gwleidyddol ansefydlog a llwgr. Gweddiwn dros yr elusennau'r asiantaethau sy'n gweithio o dan ymodau dyrys i ddod â'r chymorth i'r rhai sydd wir ei angen. O llalluog ddiw, fy nhonell pob meddwl o wirionedd a hedd, enyn yng nghalon pob un wir gariad at heddwch,
ac wrth oedd thineb pur a heddychlon arwain y rai sy'n ymgynghori dros genhedloedd y byd, fel y rhyrwyddir dy deyrnas mewn tangnefedd, nes llenwi'r ddeiar a gwybodaeth o'th gariad, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Wrth i nifer o ysgolion yma yng Nghymru agor ei drysau efori am y tro cyntaf ers mis Mawrth, gweddiwn dros athrawon, staff cynorthwyol a'r disgyblion, wrth iddynt oll gyfarwyddo a threfn a ffordd newydd o wneud pethau. Gweddiwn yn arbennig dros y rhai sy'n teimlo'n ansicr, pryderus neu'n ofnus, a'r rhai sy'n edrych ymlaen yn eiddgar. Caniataeth fendith o arglwydd, orffwys ar bawb sy'n gweithio ym myd addysg, disgwy geisio'r gwirionedd, a galluoga hwy gael i'w cael, ond gad iddynt wrth gynyddu mewn gwybodaeth o bethau deiarol, dyfu mewn gwybodaeth ohonot ti, hwn o'i adnabod yw bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Ac mewn ened o dywelwch, gweddiwn dros yr rhai y gwyddom ni amdanynt, sy'n dioddef mewn corff, meddwl neu ysbryd. Oll alluog a thragwyddol Dduw, cysur y rhai sy'n drist a nerth y sawl sy'n dioddef. Caniatáu weddiaid y blant sy'n llefain yn ei hembydrwydd y fod atat, ac i bob enaid sy'n drallodus rho dosteri, rho ryddhad, rho adnewyddiad, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Disg ni arglwydd daeth wasanaethu fel yr heiddi, i roi heb gyfri'r gost, i frwydro heb ystyried y clwyfau, i weithio heb geisio gorffwys, i lafurio heb ddisgwyl unrhyw wobr yn gwybod ein bod yn gwneud dewyllus di, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. A dwedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen. A phwy bynnag a rydd gymaint a chwpaned o ddŵr o'r un o'r rhai bychain hyn am ei fod yn ddisgybl, rwy'n dweud wrthych, ni chyll a'i wobr. Yr ail adnod ar 20, o'r 10fed bennod o'r Efengyl yn ôl Sant Matthew. Does dim byd yn torri syched fel cwpaned o ddŵr o'r,
yn ystod y tywydd crasboeth a thrymaidd wythnos diwethaf, pan oedd hi'n rhy dwym i feddwl am yfed te sy'n anarferol iawn i mi, fy newis ddiod oedd dŵr o'r yn syth o'r tap. Does dim byd yn arbennig am ddŵr, mae'n hylif, diflas, difywyd braidd, ac eto mae bywyd yn dibynnu'n llwyr arno. Mae dŵr yn angenrheidiol i gadw'r corff yn iach. O bryd i'w gilydd daw ymgyrch i'n hannog ni i yfed mwy o ddŵr, a chawn ein hatgoffa y dylem yfed o leiaf litr a hanner i 2 litr o ddŵr, sef 6 i 8 gwydred o ddŵr y diwrnod i gadw'r corff a'r meddwl yn iach. Ond yn ôl ymchwil a wneithpwyd yn ddiweddar, 7% o boblogaeth Cymru yn unig sy'n yfed yr hyn argymhellir y diwrnod. Gan ystyried bod 65% o bwysau'r corff yn ddŵr, does dim syndod bod angen cymaint o ddŵr arnom, ac fe wyddom fod diffyg dŵr yn gallu bod yn andwyol i'r iechyd, yn achosi blinder, yn gwneud hi'n anodd i ni ganolbwyntio, yn achosi cur pen ac yn y blaen. Mae dŵr yn angenrheidiol i'r corff a'r meddwl. Yn y wlad hon, fe gymerwn yn gyniataol ein hawl i ddŵr glân, a'r gwir yw yr unig beth sydd angen ei wneud yw troi y tap, ac mae'r dŵr glân yn llifo i ddiwallu ein syched. A phan feddyliwn ni am wlad y Beibl yng nghyfnod Iesu, gwlad dwym a sych, lle yr oedd yn rhaid tynnu dŵr o ffynnon a'i gario yn ôl i'r tŷ mewn ystên crwchan, fe welwn mae rhywbeth gwerthfawr oedd dŵr, nid rhywbeth i'w ystraffu nac i'w gymryd yn gyniataol ar unrhyw gyfrif. Ac oherwydd prinder dŵr, roedd disgwyliadau llym ynglŷn â lletygarwch yn yr hen fyd, a'r peth lleiaf allai rhywun ei wneud dros ddieithrin yn ei deithiwr oedd yn digwydd gofyn am letygarwch, oedd cynnig cwpaned o ddŵr o'r iddo, oherwydd efallai bydde'r cwpaned o ddŵr hwnnw yn golygu y gwahaniaeth rhwng byw a marw i'r un oedd yn ei mofyn. Y cymwynas leiaf oedd rhannu cwpaned o ddŵr yng nghyfnod Iesu, cymwynas nad oedd modd ei gwrthod i unrhyw un mewn gwirionedd. Ac i ddeall geiriau Iesu yn ein darlleniad o Efengyl Matthew heddiw, yn rhaid i ni gymryd ened i ystyried y cyd-destun. Roedd Iesu newydd alw 12 o'i ddisgyblion a'i comisiynu fod yn apostolion, a'i hanfon ar genhadaeth i rhannu ag eraill ei ddisgeidiaeth a'r newyddion am ddyfodiad teyrnas Dduw. Yr oeddent i wneud hyn heb gymryd nac air nac arian na phres gyda hwy, na sandalau na ffon chwaith. Os oeddent yn derbyn croeso mewn tŷ, yr oeddent i ddymuno tangnefedd i'r tŷ hwnnw. Os nad oedd iddynt groeso, yr oeddent i ysgwyd y llwch oddi ar ei traed a mynd ymaith. Roedd Iesu wedi ei paratoi trwy ei rhybyddio nad oedd y genhadaeth hon yn mynd i fod yn un hawdd. Roedd yn mynd i olygu codi croes, roedd yn mynd i olygu cael ei gwrthod a'i gwawdio gan eraill. Roedd yr rhai oedd yn elwa o'r byd fel ag yr oedd a'i bywydau'n gyffyrddus ac yn teimlo'n rymus oherwydd ei statws, ddim yn mynd i groesawu unrhyw sôn am deyrnas Dduw, lle bydd yr olaf yn flaenaf, a'r blaenaf yn olaf. Nid pawb oedd yn mynd i groesawu sôn am deyrnas Dduw, a'i phwyslais fel y dysgodd Iesu, ar gyfiawnder, maddeuant a chariad at Dduw a chyddyn yn hytrach na chariad at yr hunan. Roedden nhw ddim yn mynd i gynnig mwy na chwpaned o ddŵr i'r un ohonynt. Cofiwn am eiriau Iesu y Sul diwethaf. Peidiwch a meddwl mai ddwy'n heddwch i'r ddeiar y deithym, nid i ddwy'n heddwch y deithym, ond cleddyf. Nid y geiriau hawsaf i ni glywed o bell ffordd, ond yr oedd Iesu yn ymwybodol fod ei ddisgeidiaeth yn mynd i achosi cynnwrf, wrth i'w eiriau fel cleddyf, rhannu'r gau oddi wrth y gwir, y drwg oddi wrth y da, a'r tywyllwch oddi wrth y goleuni, y mywydau unigolion a chymdeithas. Wrth reswm, byddai nifer yn gwrthwynebu hyn. Daw heddwch cydwybod i ni wrth i ni adael ein bywydau cael eu cydymffurfio ag ewyllus Duw, a welwn ni y mywyd a disgeidiaeth Iesu Grist, ac mae hynny yn fynych yn golygu newid,
a gosod blaenoriaethau ein bywydau sy'n wahanol iawn i blaenoriaethau a disgwyliadau'r byd. Ac nid oes dim yn newydd yn hyn o beth. Mae pobl ffydd ym mhob oes wedi gorfod byw ar tensiwn a'r tyndra rhwng blaenoriaethau Duw a blaenoriaethau'r byd. Pan feddyliwn ni am ein darlleniad o'r proffwyd Jeremia bore yma, fe welwn ni'r proffwyd yn y deml, yn dadlen frwd a phroffwyd arall o'r enw Hananea. Fe allwn ni ddychmygu'r ddau fel dau wleidydd yn dadle ac yn anghytuno â'i gilydd dros ryw bolisi ynglŷn â lles y bobl. Ond yn wahanol i wleidyddion, gwaith y proffwydi oedd galw pobl yn ôl at Dduw, ac i'w hatgoffa nhw o'i galwad gan Dduw i fyw fel pobl sanctaidd trwy gadw ei ddeddfau a'i orchymynion. Ac ar yr un ochr oedd Hananea yn proffwydo heddwch, yn dweud wrth y bobl bod dim angen iddynt poeni a phryderu, roeddent ar y llwybr cywir cul, bydde Duw yn ei bendithio. Bellach, meddai Hananea, roedd ddim angen poeni a phryderu am frenin Babilon a iau, roedd Jiwda a Jerusalem yn ddiogel digon. Ond yr oedd Jeremia ar y llaw arall yn gallu gweld bod Babilon yn parhau yn rym a allai ddinistrio Jiwda a Jerusalem petai'n dymuno gwneud hynny. Roedd y peryg a berau Babilon ddim wedi diflannu dros nos. Roedd Jeremia, mwyn gwneud ei bwynt, wedi gosod iau ar ei ysgwyddau ei hun, yn rhybydd gweladwy i bobl Jiwda a Jerusalem, bod iau Babilon yn gallu syrthio ar ei ysgwyddau hwythau ac y gallent hwythau gael eu cymryd i Babilon yn geithweision. Roedd Jeremia yn ei galw i fod yn wyliadwrus, i beidio a syrthio i'r fagl o feddwl bod y perygl wedi diflannu. Ond na, roedd well gan y bobl wrando ar neges Hananea, ar ei neges o heddwch a gobaith di-sail. Haws o lawer oedd derbyn neges gysurus oedd yn gofyn llai ohonynt na neges y proffwyd Jeremia oedd yn gofyn iddynt newid ei bywydau a gosod blaenoriaethau Duw yn gyntaf yn ei bywydau. Ond Jeremia oedd yn dweud y gwir, ac fe ddangosodd hanes gwirionedd ei eiriau pan ddaeth byddinodd Babilon a chymryd y wlad yn eiddo iddynt. Eto Jeremia, yr un a ddywedodd am sefyllfa bregus Jerusalem anfonwyd allan o'r deml yn destun gwawd gan y bobl, nid Hananea oedd yn llefaru geiriau i swyno ac i blesio'r bobl a rhoi iddynt hyder di-sail. Ac felly, gyda'r apostolion anfonodd Iesu ar genhadaeth, cawsant ei hanfon allan nid â geiriau i swyno a seboni a phlesio pawb, ond â geiriau y gwirionedd am Iesu a theyrnas Duw, a galw pobl i ymateb i'r geiriau hynny. I'r rhai oedd yn ei derbyn, roeddent yn derbyn Iesu ar hwn a'i hanfonodd sef Duw. A beth oedd y wobr oedd yn ei disgwyl wedi iddynt gyflawni'r gwaith hwn, nid derbyn parch a brig gan eraill, na chyfoeth a dylanwad mawr oherwydd ei geiriau, nid hyd yn oed cael ei hoffi gan eraill, ond yn hytrach cael ei trin fel y proffwydi cynt a'r cyfiawn a derbyn cwpaned o ddŵr o'r i dorri syched ac i'w galluogi barhau yng ngwaith yr Efengil. Ac ai dyna yw ein galwad ninnau fel Cristionogion yn ein byd ni heddiw. Nid ceisio gwobr gan eraill, ond y wobr o wybod ein bod yn gwneud ewyllus Duw a gweithio dros ei deyrnas a hynny'n dawel bach. Gweithio gwaith cyfiawnder, gwaith maddeiant a gwaith cariad, mwyn lledaenu dylanwad Crist yn ein byd, ac mwyn i eraill, trwy ein bywydau ni, weld Crist ar waith ynom. A pha wobr fwy sydd gan y byd a'i chynnig i ni am gyflawni'r gwaith hwn, ond cwpaned o ddŵr or i dorri syched ac i adennill ei nerth, a'n galluogi fwrw ymlaen ar gwaith yn fodlon. Amen.
Tangnefedd Duw, sydd uwch law pob deall, a gadwa'ch calonnau a'ch meddyliau yng ngwybodaeth a chariad Duw, a'i fab Iesu Grist a'n harglwydd, a bendith Duw holl alluog, y tad y mab yr ysbryd glân, a fôn eich plith ac adrigo gyda chwi yn wastad. Amen.